Assalamualaikum. Hai teman-teman, selamat datang di channel Nafisa Fidela. Sekarang Nafisa mau nyobain nyuci bani head pakai mesin cuci. Kira-kira hasilnya gimana ya? Apakah bani headnya akan jadi rusak atau malah jadi bersih? Kita coba yuk sekarang. Aku mau mencuci bani head yang ini teman-teman. Tapi ini bani headnya masih baru, jadi mau aku kotorin dulu biar nanti kelihatan hasilnya. Arang. Ini arang-aring. Ini udah kotor teman-teman. Sekarang aku cuci pakai mesin cuci. Aku masukin bani headnya ya, sama deterjen. Cuci ya, 8 menit aja. Dibilasnya 2 kali, dikeringinnya 1 menit aja. Nah, aku pencet start ya. A few moments later. Lagi proses pengeringan teman-teman. Kira-kira gimana ya hasilnya? Apakah kotorannya rontok atau malah rontok sama bulu-bulunya? Atau selangnya pada putus? Kita lihat nanti hasilnya. Lihat teman-teman. Sekarang pembilasan lagi teman-teman. Nanti kita tambahin pelembut pakaian biar lembut. Sekarang kita tambahkan pelembut pakaian teman-teman. Aku pakai ini. Aku pause dulu. Udah cukup. Lalu pencet lagi start. Oh langsung guys. Bani head kelinci lagi berenang di arus yang deras. Tapi airnya wangi. Kita tinggal aja ya teman-teman. Nanti aku balik lagi kalau udah selesai. Nah sekarang udah ngeringin lagi teman-teman. Sebentar lagi beres. Aku nggak sabar pengen lihat hasilnya. 2 menit lagi. Udah selesai teman-teman. Kotorannya hilang. Sekarang aku coba jemur aja teman-teman. Nanti setelah kering aku cek lagi. A few moments later. Ini udah kering teman-teman. Bani headnya. Sekarang kita lihat rusak apa enggak ya.
Ini bunny headnya teman-teman, setelah dicuci pakai mesin cuci, bersih ya. Dan bulu-bulunya nggak pada rontok. Kotorannya hilang semua. Tapi selangnya copot. Menggulung teman-teman selangnya. Kita coba benerin, bisa nggak ya? Oh, ini ada bolong teman-teman. Bisa disambung. Lepas dari sambungannya teman-teman. Mungkin bisa. Ya. Oh, ininya ke bawah. Pasin. Mungkin bisa. Nah, bisa lagi teman-teman. Yang sebelah lagi juga sama. Kita coba sambungin lagi. Sambungannya pada lepas karena muter di mesin cuci itu cepat dan sangat kuat. Nah, bisa. Nah, bisa lagi teman-teman. Alhamdulillah ya. Aku pakai. Tuh teman-teman, bisa lagi. Buat teman-teman yang mau nyuci bunny head, sebaiknya jangan pakai mesin cuci aja. Pakai manual aja teman-teman, dikucek. Takutnya lepas selangnya, susah dibenerin lagi. Nah, segitu dulu teman-teman videonya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Dah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita joget. Ayo kawan, sholat 5 waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, dan subuh. Jangan ditinggal. Likey. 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 Likey.
key